Happy Sabbath. Tuni November 25, 2023. I gamdang tangthu zak ni a thulu ahih leh thuman zui ta ing cih thulu hi. A gen pen Obed hi. Obed pen nitumna Africa gam, Ghana gamah university sangah sangkah dingin ah a pu in deihsak mahmah hi. Ahi zongin ah a pa kik in nakpi takin hong langpan hi. Bang hang hiam cih leh Obed pen Adventist sangah sangkah leh a sawt loin ah Adventist pawlpi mi khat suak ding cih thei ahih manin ah nakpi takin hong langpan hi. Tua bang langpan manin ah Obed in ah kumpi tan 10 boarder sang khatah a min hong pia hi. Tua sangkahna sungah Obed in sang naupang pawlkhat tawh Sunday ni sial in ah Pasian biakna pen hong bawl den hi. Kum hong bei to ciangin ah tan tawmte pen sang khak ta ahih manin ah inn lamah ciah to, inn lamah ciah ta uh ahih manin piakpiak bawlnate uh hong bawl zom thei nawn lo hi. Laihuan ding kha khat a sap, a kaltawpna ni khat a lawmte thum kikhawm dingin ah limtakin ah kithawi sitset in ah hong pai-in Obed kiangah, ko tuni biakinn ah kikhawm ding a pai ding hi ung ci-in hong gen hi. Obed in zong, ken zong hong zui ding hing ci-in ah a lawmte kiang gen hi. A lawmte in zong hong zui in ci-in ah a vekpi uh in ah biakinn ah kikhawm dingin ah hong pai uh hi. Tua biakinn sungah bang lakisate, a kigen thute in ah ama dingin ah a thak vive, thu manpha le thuman vive a zak ciangin ah Obed in ah lamdang sa le lungsim ah hong lut mahmah in ah tua bangin a lasaknate hangin Obed pen tha ngah mahmah hi. Tua a kisa la pen ahih leh Seven Day Adventist Church Hymnal nambat 632, Until Then cih la hi. A Monday ni ciangin ah a lawmnu kiangah labu kong kawm thei diam ci-in ah ngen hi. A lawmnu in zong a labute phaltakin ah kawm in ah la tampi tak zong hong hilh beh lai hi. Kumpi tan 10 pan sang, khal sang a man tak ciangin ah Obed in ah a nu i nasep ahi vaimim gap huan cihte, a ngasa kan keu cihte pen nasep hong huh hi. Obed pen Adventist biakinn ah kikhawm nuam mahmah hi mah taleh a hun pen hong lem thei lo hi. A inn Phualzang Adventist pawlpi in ah thunget kikhopna pen, nilai kikhop pen nitak nai 7 pan nai 8 sung teng pen kikhop om denna thu Obed in hong theih ciangin amah zong kikhop theih nadingin ah ngaihsutna hong nei hi. Ni khat a nu kiangah kikhop tawh kituak dingin ah ka zun suak hi ci-in ah a nu kiang ngen in ah a inn ah zun tha dingin ciah phei hi. A inn uh le a van zuakna uh pen kigamla ahih manin ah tua a van zuakna uh tawh kinai pen ah a pai leh Adventist biakinn tawh kinai ahih manin ah biakinn ah hong kikhawm suak hi. Tua bangin ah kha nih sung vilvel Obed in ah Adventist biakinn ah hong kikhop ciangin ah thu manpha le thumante a zak ciangin ah a lungsim ah lawpna hong khang semsem in ah a lungsim upnate zong khauh semsem hi. Ahi zongin ah Obed in ah a lungsim tawng khat ah phawkna khat nei hi. Bang hiam cih leh amah in ah Adventist thu man a pomna le a muhna, a upnate pen a pa kik in hong thei leh bangzah ta heh ding hiam cih pen a lungsim khat ah hong ngaihsun hi. University sangah a pai ciangin ah pawlpi mite a om hiam ci-in ah a masa penpen in ah Obed in ah hong kan in ah pawlpi mi sang naupangte a muh ciang amaute tawh kikhawl in ah Sabbath ni sial le hong kikhawm ta uh hi. Thuman thutak a zakna tungtawn in ah Obed in a sawt lo in ah Adventist pawlpi sungah tui hong kiphum hi. A kituiphumna thu a pu in a zak ciangin ah a pu pen nuam mahmah hi. A pa kik in zong hih thu a zak ciangin ah Obed i khensatna le upnate pen a sawtna ciangin ah aman zong hong lungkimpih ta hi. Tu-in Obed pen Ghana gam a Union Conference ah ukpi, conference zum ah ukpi panpih in ah Pasian na sem hi. Aman thulet khat nei in ah tua a thulet guipi in bang hiam cih leh thuman zong in, tua thuman na muh leh tua thuman pen lencip kemcip in, tua hi leh Pasian in a hun a tun ciangin ah kikhop nading ahi zong, biakinn pai nadingte ahi zongin ah lampi hong honsak ding hi cih pen ama i a letkip thuguipi khat hi. Sabbath 13na sumpi pen Ghana gam Adventist pawlpi zato sinnate, naudom sinnate le border cihte sangin huh nadingin ah kizang ding hi. A beisa 2015 lai-in ah sangnaupang 22 tawh college kihong hi mah ta leh tu-in ah sangnaupang 770 bang hong pha ta hi. Kum sialin sangnaupang a thakte hong lut ding pen sang kicin lohna, border kicin lohna hangin a haksatna tampi om hi. Hih sangnaupang thakte kum simin ah pawlpi sungah hong lut den uh ahih manin hih pen sangmang nasepna taktak ahi hi. Hong tung ding December 30 ni ciangin phaltakin sumpi piak ding ngaihsut na hih manun ah lungdam hi. I gamdang tangthu zak ding tua teng hi inteh, lungdam.